¿Sabías que los elevadores hacen sonidos distintos dependiendo si están subiendo o bajando? Los que suben suenan una vez, mientras que los que bajan suenan 2 veces. De acuerdo a muchos, esta es la canción más difícil de tocar en el piano. El video completo está en la descripción. Adam de North of the Border creó unas versiones escalofriantes y verdaderamente monstruosas de Sully y Mike de Monsters, Inc. Así es como se ve la cola de los gatos sin pelo. A este Michi le rasuraron la cola en el veterinario.